Nos a introdusí ku bo por pasa e rijbewijs digital, pasobra nos a heredá un situashon ku tatin personanan tatin wachtlijstnan hopi largu i e ora ku e rijbewijs digital, dus gruponan grandi di personanan por pasa e tèst akinan na mesun momento. Na mesun momento nos a konstatá tambe, sinembargo, ku tin personanan ku no tin e abilidat, kisas dor di nan edat òf kisas dor di un impedimentu físiko, pa pasa e rijbewijs digital. Anto pa un solushon pa esaki nos a kaba di introdusí 30 di desèmber último, Afkondigingsblad 2019 92, e posibilidat ku por tin un eksepshon si bo indiká i mustra ku bo ta un persona ku no tin e konosementu, abilidat, pa un òf otro impedimentu bo pasa e rijbewijs digital, ku e ora bo tin e posibilidat pa pas'é na e sistema tradishonal. Dus esei ta un improvement pa ku esaki i riba e tereno kinan nos ta bezig ku mas adelantonan i pa nos por pasa e dilema di retraso na rijbewijs pa historia. Pa loke ta trata rijbewijs, mi kier a komentá lo siguiente: nos di ministerat a disidí ku pa loke ta trata e dunamentu di rijbewijs, dus no e eksamen, ni e teoria, ni e praktijk, parti di praktijk rijbewijs, esei ta keda na KPA, pero pa loke ta trata e uitgifte, dus ku bo ta kaminda bo ta buska bo rijbewijs, ku esei a korto término, esei nos a anunsiá, ora nos asina leu lo bai pasa over pa na senso, kaminda ku por ehèmpel na Hulanda tambe ta e kaso, i nos lo bai over ora pa e dokumento einanan pa nos por, ya, senso ta bai duna esaki. Pasobra, pakiko nos disidí pa esaki? Pasobra tata tin, nos a konstatá ku tin biaha ta tin foutnan i no ta djawo, ta kòrda di elekshon 2017 kaba tata tin un diferensia di opinion riba e tereno kinan, pasobra den e handmatig invulling pa loke ta trata e nòmbernan tin biaha ta tin diskrepansia. Awor kinan ku senso mes tin e, dus ku e meta bai hasiel e ora elektrónikamente, esaki no ta bai tin e diskrepansia einanan.